Stand now, please, everyone. Let's sing the song, Jesus Use Me. Okay, Jesus Use Me. Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. For sure I'm not worthy, Lord, of you. My eyes on faith I see on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Amen. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. For surely there's a work that I can do. Even though it's simple, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll wait for you. Amen? That's the prayer of our hearts, no? Yan ang panalangin ng ating puso. Jesus, use me. Let's sing the third verse. The third verse now. Sing. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. He's the beautiful rose of Sharon. He's all the world to me. But best of all, He is my coming King. Chorus. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Though the cost be great, I'll work for you. Bringing in the sheaves. Amen. Sowing. Mahina tong mic ko. Pag kumakanta ako, medyo lumakas konti. Pakilakas konti. Bringing in the sheaves. La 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 la. Ready? Sowing in the morning, sowing seeds of kindness, sowing in the Nababang. Tumaran tayo. Kiyom C. Kaya C. Ito C. C. Okay. La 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 la. Ready? Sowing in the morning, sowing seeds of kindness, sowing in the noontide and the dewy, waiting for the harvest and the time of reaping, we shall come rejoicing, bringing in the seed, bringing in the seed, bringing in the seed. We shall come rejoicing, bringing in the seeds, bringing in the seeds, bringing in the seeds. We shall come rejoicing, bringing in the seeds again. Sowing in the sunshine, sowing in the shadows, wearing neither cloud nor winter still brings. By and by the harvest and the labor ended, we shall come rejoicing, bringing in the seeds, bringing in the seeds, bringing in the seeds. We shall come rejoicing, bringing in the seeds, bringing in the seeds. Amen. We shall come rejoicing, bringing in the seeds. Last verse now. Going forth with weeping, sowing for the Master, though the loss sustain our spirit of the grace. When our weeping's over, He will bid us welcome. We shall come rejoicing, bringing in the seeds. Amen now. Bringing in the seeds, bringing in the seeds. We shall come rejoicing, bringing in the seeds, bringing in the seeds, bringing in the seeds. We shall come rejoicing, bringing in the seeds. Oh, praise
praise the Lord, praise the Lord. Si Preacher Glenn yata yun naka-join sa Zoom. You may be seated. Okay. Amen, amen. Madaydayo ti Apo kakabsat. Praise the Lord. Okay. Bayat ti panag-workout ko ti binigat. Kat makita ka dagiti na duma-duma nga luglugar, dagiti barangay kakabsat, nga agapura ti panagraraep. Sino kadagay ti madama paraep na kakabsat? Ongoing. Ayan. Okay, so ongoing iti panagraraep. It's the season. So while I was seeking and praying, ket karkararagak ti lesson, ngayon nag-share itang arabi ti apo indirect na ti pusok kakabsat, nga ti preaching ko kat may panggap ti farming. Gaputa iso ti season. In one way or the other, amin tayo, mamati at kakabsat, nga dadamalablabsan tayo binigat, nagraraep. Mabaling nga ti daduma kada tayo, kat agparparaep, ken makiraraep. You know, in the Bible, farming was a common livelihood. You read the book of Genesis, down to the book of Revelations, ti farming kakabsat, when pa nagtalon, ket may sa nga common livelihood, dagiti tao during Bible times. Makita tayo actually, even from the Old Testament, both the Old Testament and the New Testament, there are farming analogies. Dagiti illustration, analogies, may panggap iti farming. So, I will be preaching tonight about the analogy of farming. Panagtalon kakabsat, panagmula, panagapit, dayta ti mensahe, ngayon ti Apo ngayon nag-share kada kayo itang arabi. So kararag tayo nga rod. Let's go to God in prayer. Apo Diyos, pulutam ti adipon mo, ano yung taran na ngayon nag-iburay dati nga mensahe itang arabi, Apo, nga makatulong, mangpabileg, mangtad Apo Diyos, itisir mata, kadagiti bibiyag mi, noan niya ti masapol, ngayon kam aramiden, kada iti biyag ngayon pabulod mo, ken amin nga banbanag ngayon patalik mo kada kami. Apo Diyos, thank you. Takan kanayon na kami nga kasarsarita, isurusuro, iturturong, kenidaldalan. Apo, pakauna na kami no daduma, medyo da pa nagtiwang dagiti panunot ken puso mi. But tonight, give us a humble heart, a teachable spirit to listen to thy word. In Jesus' name, Amen. Talo nga ba nagkakabsat, iti impakita ti Apo kanyak, ngayon nag-iburay, itang arabi tunubigat ti Domingo, kantono bigat iti ti malem iti Domingo. Talo deti topic tayo may panggep ti farming. Tonight, I will be speaking about the seed. Sunday morning, I will be speaking about the soil. And Sunday afternoon, I will talk about the sower. Tonight, we will talk about the seed, JBNE. Pagsasaritaan tayo ita may panggep ti bukil. Na umuna ti amin kakabsat, seed has life. Tibukel kadadabiyag na. Otherwise, nulipos detoy, hanmon nga imulapay. At abambanog. Sayang di area nga inukuparan na. Sayang di effort mo. Sayang di gastos. Tibukel kan bini nga maimula adabiyag na. Saan ka di kakabsat? Nugit kitam, kat kaslamay sa lang abanag. Ngemnoin mulam, agsaringit, adagayang biyag ti bukal. Adagayang biyag ti bini. Seed has life. Not only that, but seed has potential. Seed has potential. Tibukal kakabsat, adda potential na. Dayjay maysa nga bini iti mais, ket ado iti mabalin na nga ibunga, ngagbalin tumanan nga bini. Di ngamin kakabsat, di ngamin ti tumani. No nagmula ka kumate, may kumamaysa nga bini dito, ket granting nga nagtubo, ket nagbunga, dayjay may isa nga bukal dito, may isa nga puon, ti mais, manungata nga biniti tansyam, nga mabalin na, nga mapataod. Hanyo pa'y binilang siguro, hanyo pa'y, ti kabayat, ti pa nagtaltalan nyo, hanyo kinakailangan na binilang siguro, nga amuyo nga ado. Seed has potential. So nga ti bini kakabsat, no bini kat, daytoy kat si bibiyag, hamo nga tagibasitan, kan hamo nga detay sayangan kakabsat, gaputa the potential dayta nga bini. Seed has potential. But not only that, but seed must be sown.
On serviti binino, di mo't maimula. No, dalat ta di unag ti sarusar, di bodega, when no, in kabil mo ti unag ti bote, kat kinalubam, kat di mo't naimula, sayang di biyag na. Sayang di potential na. Seed must be sown. Masapol nga maimula, iti bugel. Now, diti ayan tayo kakabsat, na duma-duma ti klase digiti bini, nga maimulmula kan maitukit. Corn, mais. No mais, dapay na duma-duma kakabsat, iti breed na, aya. Adadede ko na nga batik. DJ sa tinaimas nga medyo, kuha nga mais ita, dete batik. Nakaraman kay DJ kakabsat, puro nga da black na. Oh, batik-batik ko na da DJ. Adadede yellow corn, tay sweet corn. Adadede puraw, kakabsat, nga mais. Aya? So, corn, anapay? Rice. Oo. Garlic. Anat garlic? Deti nga tati may isang nga permi nga pagbaknangan ti adu nga tao. Gapulang ti bawang adut bumaknang. So nga, ti bini, the potential na kakabsat. Onion. Anat onion? Laso na. Very good. Bell pepper. Deta. Adadete jeep idi. Ang tapipias ako na katas ng sili. Kunana. Gapot pa nagmulmulan na ti sili. Kat nairampak na DJ timing. Di pa naglako na kakabsat. Kat wow. Nakagatang ti jeep na. Monggo. Sino kadakit agmulmulan no kwa ti kwa kakabsat? Ti monggo. Te balatong. Dada. Okay? Mais. Ni Tita Bet, nakapaminduan na mintlong ay may nagitid ti, ay ti kwa, ti anot pang agmeto yan? Mani, kakabsat. Oo. So, diverse kinds of seed. Now, anyaman nga imulam kakabsat, kadigitoy, isot ti medyo adaptable, kadeti weather tayo, kan deti environment tayo, no inmulam kakabsat, adabiyag na, da potential na, ket agkaroon iti harvest. So, kas Kristiyano, anamet iti biyang ti Apo, biyang ti Christian life, nga kayat ti Apo, nga imula tayo kakabsat. Amam no, mula kagat, na basta-basta, no, na kahit mo imula kat isulatan, di ngamin? Tanong kumahan na season, kat isut imulam, akat bambanog. So, right seed, right season, right seed, right time, right kind of breed. So, kas Kristiyano, in the light of this insight or of this analogy, may panggap ti panagraraw, panagtatalon kakabsat, anamat ti kayat ti Apo nga imula tayo. Nga ti kalapunto deti lesson tayo kakabsat, ana ti kayat ti Apo nga apitan tayo, nga bunga iti inmula. So ti kitante kakabsat, di apit. Ana nga apit ti kayat ti Apo, nga harvest, nga sagrapan tayo, tibiyag tayo kas may nga Kristiyano. Kat no nakitam daytoy kakabsat nga banag, agkaroon kay ti idea, no anya nga rod, iti bugel, nga dapat nga imulam, iti panagbiag mo. So, acrostic, daytoy outline tayo, nga ti acrostic na RAEP. R-A-E-P. RAEP. Dayjay kakabsat. So, spellingan tayo man ti RAEP, R-A-E-P. Upat. So, upat nga rod kakabsat, God wants us to reap harvest that comes from this four. Kaya ti Apo, nga agapit tayo nga Kristiyano, kadigiti harvest, nga agapo, kadigiti nga upat, nga masapol nga imula tayo ti panagbiag. Letter R, mangrugi tayo dyan, letter R, nga masapol, nga kaya ti Apo nga pagapitan tayo, kakabsat, nga bini. Letter R, respecting parents and God-given authorities. Kada tayongan anak, nang runa kada kayongan anak, awang pay ti asawa na, kayat ti Apo, nga bendisyonan na, digiti ka maudyanan, nga aldaw ti panagbiagyo, nga digitoy nga pamendisyon, ket panagapit, gapu ti panang respetaryo, ken panang padayaw, panang raem, dagiti naganak. Amen? Basa ti Ephesians 6, ikos tayo pelang plastaran nyo lang ti kuko, di verse pelang ta kupkupyaan dagiti kakabsat, dito outline tayo. Ayan, Ephesians chapter 6, basa at kakabsat, ti kuna tinasantuan nga surat. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother,
which is the first commandment with promise. Ti kanu panang raem dagiti nagannak, ket bilin nga dakarina, kas labin nga daapitan na. Kayat yu, dahi nga apit. Hello? Dapat nandagiti young people tayo, si bibiyag kayo ba? Dakay nga young people nga, buy-buya ita, dakay nga anak, kayat yu ti agapit, kada iti kari ti apo, nga bunga iti panagtulnog. Kung ano di verse 3, that it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth. Well, ano ka sound ti well? Pagpiyaan to ti biyag mo. Ti anak nga nasubag kadagiti naganak na nga dinamo nga raaman, saan to nga natal na ti biyag na kakabsat. Ngemkas ko na tinasantuan nga surat, ti apo nga Diyos iti harvest field, Diyos met iti spiritual harvest. No kasano nga ni apo Diyos, kakabsat ket matmatan na digiti agtaltalon, nga ited na nga nawaya kakabsat ti init, iti tudo, nga isot masapol, digiti agtaltalon, kadagiti mula da, isumot ti Diyos, dito yung Biblia, Diyos ka dito nga reference ti Bible, nga nang ibaga, nga no raemem, ni nanang mo, kanitatang mo, pagpiaan to ti biyag mo, it may be well with thee, and thou mayest live long. Saan lang atid do ka panagbiag, ngam nasayaat nga panagbiag. Dayta kakabsat, ti kayat ti apo, nga panagapit, nga pasaren, ken lakaman, dagiti Kristiyano, dagiti anak na kakabsat. So nga diti church tayo, kakabsat, ket papatib karen tayo ti ministry, kadagiti young people. Ministry, kadagiti yan anak. Takayat tayo nga encourage ida, inspire ida, i-motivate ida, ipamatmat, lawlawagan, dagiti pampanunot da kakabsat, nga ma-inspirean dito sa utiapo, tapnon ti kasta, into no isudat tumaeng, at danto na sayat nga lagamon da, napianto ti panagbiag da. Why? Tadain mula da, nga bini, nga isumot iti pangapitan da. Respecting parents and God-given authorities. So nga, no si kagadag tutubo, agpanunot ka ita. No makitam, dagiti agtaltalon ka dagapit, at dati Diyos tilikudan ka digita. Kat daytoy nga naibilin, at dati Diyos tilikudan, daytoy nga pamilin. Panunot ka, agdesisyon ka, make up your mind. Awan perpekto nga naganak. Awan perpekto nga naganak. Saan nga sikat ng pili tinaganak mo? Tiapot ng today, tagin ka. Mabaling nga dagadagiti anak, single parent, itinaganak yo. May mesan, tinabate. Nasapa ka nga na ulila. Ngemdinggam ti kuna tinasantuan nga surat, God is the God of the harvest. Tandaanan nyo kakabsat. So nga, panunot ka. Ayahan na. Amen? Ni Harmony, agpanunot kayo. Dito sa utiapo. Amen? Okay? Handa maka-amen. Digito yan na. Amen? Amen. Okay? Dito kakabsat, iti umuna. May ikadwa nga apit, nga kayat ti apo nga malakam tayo, nga rod banag nga dapat itukit tayo nga bini kakabsat, letter A, administering cheerful giving. Di panang administer tayo, panangi paay tayo, deti makungkuna nga cheerful giving. Panang TED kakabsat. Dinggan nyo ti kuna ti apo, ti 2 Corinthians 9:6. Sige, kopyan nyo lang ta, deta outline tayo. 2 Corinthians chapter 9, verse number 6. Kuna tinasantuan nga surat, but this I say, he which soweth sparingly, ti agmula ti iniimot, kedagapit to nga iniimot. He which soweth bountifully, shall reap also bountifully. Iti agmula iti nawadwad, ket nawadwad tumet, iti panagapit na. Dahito nga reference kakabsat, may papanday to iti cheerful giving. Takuna na di verse 7, every man, according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. May panggapti giving. Verse number 8, and God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Kakabsat, nagpaiduma, ti kunana ti God of the harvest. Napindas DJ nga panangipuntok. Our God is God of the harvest. And one of the harvests,
that God wants us to reap is the fruit of cheerful giving. Ti agmula ti iniimot, agapit nga iniimot. Ti agmula nga nawadwad, agapit to nga nawadwad. Kat ti blessing nakakabsat, amuyo no ti ama kat nagtalon, kat agapit, apa isukad lang ti aglakam ti inapit na? No di ti asawa na pay? Dagi ti anak na pay? Mairaman ti pamilya na? The God of the harvest is telling us tonight that if we pay attention and if we take seriously His Word and apply it in our lives and sow cheerful giving, generosity in your life, hala nga sikat ti mabenepisyaran, no di kat uray tupay ti pamilya tayo, di kiti anak tayo kakabsat. So akada kayo nga anak, blessed tayo, agap-apit tayo nga hanga datay tinagmula. Da kayo magbuy-buya nga kakabsat, da kayo nga anak, agap-apit, nga tinagmula, dagiti naganak. So that imun una nga members of the church, nasursuro dati giving, the Lord bless them and prosper them, and you are now reaping. Listen, hanga dapat mapugsat, agpatingga ijay, ti pamendisyon ti Apo. Nakakapot kapit agtaltalon, nga nagmula ita, itinagapitan, insardang natagtalonan. Di yung makita aya kakabsat, ngano tinaganak kadagtaltalon, tawidan ti anak, adan tumot ti talunan na, no saan na ilako di daga. Nuhan na isalda, gapot agweteng. Ngam tawidan to ti anak, isun tumot ti agtalon. So kastamot kada tayo kakabsat, dagiti naganak tayo, for example, kanyak ni Pastor John, in mula na tibiyag na, inted na tibiyag na, that's cheerful giving. And the Lord bless them, and we are blessed. Dagiti anak mi blessed. Digiti anak mi dua ti paggapuan ti blessing da. Ti side ko, kan ti side ni Mrs. ko. In my side, pastor's family. Ti side ni Mrs. ko, pastor's family. Dubli-dublit pag-apitan da kakabsat, digiti nga anak. Ngem na kahit nasa wan, ngagpatinggan ti panagmula. Masapol nga isuda, it's also their turn. So nga kakabsat, isuro tayo met, irwam tayo, digiti anak tayo mat ti cheerful giving. Rugyanan tayo mat, tapno adanto mat apitan da, apitan ti anak. Kakabsat, generational ti cheerful giving. Hal nga dapat agpatingga ti generation tayo lang. Dapat anak, masursuro naman ti agtalong kalakadjay. Apo ko agtalon. Apo ko ti tuod agtalon. Tumang. Apo ko ti tuod agtalon. Apo ko ti palay-palay agtalon. Apo ko ti dapan agtalon. Apo ko ti tapok agtalon. Apo ko ti unag ti daga. Talaga kakabsat, nga umunag. So nga kakabsat, kas kakabsat iti Apo kitantay kuma, nga digiti kapututan tayo, puro cheerful givers. Nga ti kapututan tayo, blessed na ti harvest ti cheerful giving. Deta kakabsat, ti masapol nga kitaan tayo itang arabi. Eta, amen. So nga nagbasbasa da pelang isuro tayo ti cheerful giving ida. Amok nga narigat, digiti nga panyempo kakabsat, but listen, God of the harvest is telling us tonight, nga ti agmulat iniimot, agapit ti iniimot. Ti agmulat tinawadwad, agapit tinawadwad. That word is from the God of the harvest. Luke chapter 6, verse 38. Luke chapter 6, verse number 38. The Bible says, give, and it shall be given you unto you. Mangtad ka, kat maited, tuking ka. Good measure, pressed down, and shaken together, and running over. Deta ti potential ti biniti panangted. Running over. So nga dito HBBC hala nga tithes ti giving tayo. At dapay increase tayo. At dapay missions offering tayo. At dapay first fruit tayo. Ag sacrificial giving tayo pa'y. Hanyo ni plipatan, digiti nga prinsipyo, tapnon habang nga bumayag, saan ka masulisog, ngagbalin, kakabsat nga selfies, kadigiti blessing nga ito, tiyapoking ka. Tantandaanan tayo, laglagipon tayo kakabsat, digiti nga may suro nga prinsipyo. Shall men give into your bosom, for with the same measure that ye meet, withal it shall be measured to you again. Jesus said, it is more blessed to give than to receive. Talaga kakabsat, nagasgasat, yagtaltalo na tadapiton na ka. Ngam detail mapanla makipag-apit. Nagasgasat, iti agtalo, nagmula. Oh, kakabsat, God wants us to reap the harvest that comes from respecting parents, from administering our cheerful giving. Oh, so nga, kadakay nga dadita abroad, nga buy-buya, tandaanan nyo kakabsat, hanamat maturog ti Apo. Amo ti Apo, dagiti blessings yo.
Kat mabaling ano ko namin ang Arabi, Pastor, dito pa nag-preach mo ka lang magilty at. Kasano nga rin, Pastor, no 5 years ka nag-backslide, nga jack into the tights ko. Ay kat ang tawag natin dyan, back tight. Itong pal mo, dayjay kasi dahito iti pagayatan ti Apo kakabsat. So nga kakabsat, hangkay nag-backslide, talaga nga maibus ka lang arudan ti bayat ti pa nag-backslide mo. To nagsubli ka pa iti Apo, bayadan pa iti utang mo ti Apo. So nga expensive ti ag-backslide. Ibagam ta kaabay mo, expensive ti ag-backslide. Kasi di kabayag mo kakabsat nga awan. Di ba nagservi ti Apo? Carlo, nag-backslide ka, bayadam to, Carlo. Singirin na ka ti Apo, administering cheerful giving. Dahil ti may katlo kakabsat, nga panagapit, nga kayat ti Apo, nga paka-engage san tayo, kakabsat, nga panagapit. Nga isumot, ti paka-engage san tayo, nga pagmulaan. Letter E, evangelism and discipleship. Evangelism and discipleship. Anat kahit na nga sa wen, Pastor, ti evangelism and discipleship. Ti evangelism kakabsat, kat panangiburay ti ebanghelyo. Ti ebanghelyo kat iso ti bini. Dagiti tattao kakabsat, isudat pa kay mulan ti ebanghelyo. Kat no maisalakan da, digito'y kat apit ni Apo Diyos. Sante kukwa ti Apo. Apit ti Apo. Kitan tayo kakabsat ti analogy, ti Matthew chapter 9, verses 36 to 38. Matthew chapter 9, verses 36 to 38. The Bible says in Matthew 9, "But when he saw the multitudes, he was moved with compassion on them, because they fainted and were scattered abroad as sheep having no shepherd. Then saith he unto his disciples, The harvest truly is plenteous." Intayo makipagapit. Tata nagigiddan ti agraab. Kaslang narigat sa payan ti agbirok ti agraab. Hangata, medyo, adumot na ta ti maayaban nga agraab. Dolat tamat, aya. Ngam nagigiddan ngamin. Dala di kiti udit pasit. Ngam no may panggap ti panagapit, kakabsat. Ha? Hala nga may sa ti agapit. Hana ka ti reaper, nga iso na ta agapit ay. Haan. Kakabsat, hala nga duty ti pastor ti ag-evangelize. Hala nga duty di kiti workers ti ag-discipleship. Duty tay amin nga naktiyapo kakabsat ti ag-evangelize ka nag-discipleship. Amen? O, idi Sunday afternoon, gaputa idi last week, kat dati nakabangga ni Edward J. Tricycle. Basit lang, medyo dala basit kupit na kakabsat. Gadagawid, nga isot ipadamag na kanyak. Kat kung ti ko na, kasarita, wag kasaritan to. So, idi Sunday, after the gimong, nagsasangod dandan yung da kapitan. Kat umay kanya akong kakabsat, di nakadungpar keng kwa na, di tricycle, basol na talaga. Kat siyempre, ti saritaan, ada parte na. Kat bayat ti pa nagtungtungtung mi, sinairak ti ibanghelyo ti Apo. To the story short, nagkararag, imawat iti Apo. Dinalpasan kakabsat ko na, siguro, Pastor, plano ti Apo nga makapagsarita ta ko na, kasi Tagalog matagal nang gusto kong makaano din sa inyo. Dadanakas ka, takadkadwa ng baptist kan di kabide idi. Evangelism. Kita nyo kakabsat, uray pandemic, makapag-evangelize tayo lata. Kakabsat, dapat datayong anak ti Apo, hante aglamiis, ti pa nag-soul winning. Hante pukawan, hante palubos nga maawan, di dadagsan tayo kadigiti kararwa. Tadaytoy kakabsat, iti panagmula kan panagapit, nga kayat tiyapo nga pakayan gatesan, pakayan bolban, dagiti tiyempo tayo, biyag tayo, resources tayo kakabsat. Evangelism and discipleship. Nakita yo nga kadeti, lawas ita medyo busy, kan magiging busy pa iti church tayo, ti discipleship. Dahiti Zoom meeting ko every Friday night with the single adults, young adults, is discipleship. Dahiti BYI tayo at the discipleship na. Alpasan nga maiset tayo digitoy, digitin tumot ububing at dan tumot programa kakabsat, nga mabaling every Saturday, buyaan danto, nga istorya diti kapilya, discipleship. Why? Because kayat ti Apo that in the next 10 or 15 years, at dada mapatanor kakabsat, nga mabali nag-preach, mapatanor, nga Kristiyano, nga naunik ti pamati na, kan napasnek ti pa nagserbi ti Apo. Dayta kakabsat ti kayat ti Apo, nga harvest, nga pakayin bolban dagiti biyag tayo. Evangelism and discipleship. May kapat.
Hampel lang kakabsat. DJ pala tayong evangelism kung discipleship. Speaking of discipleship, tayo nga naganak, kakabsat, disciplean tayo mo, ti pamilya tayo. Dagitian anak tayo. So nga, nailungalong ko kakabsat, dito makong ko na nga family devotion. Kaya tiyapo nga linawas at dakastoy nga panagmi-meeting, panagsasarita, panagtitipon, panag-guumong, dagiti membros ti pamilya, iti pagtaengan kakabsat. Tada ito'y kat evangelism kan discipleship. Ngano hampay na save, digiti anak, marugrugyan nga may kasabat ibanghelyo kadakwada. Datay nga naganak, i-share tayo di gospel ka, digiti anak tayo. Ngano man bilang na save da, paluapon tayo ti spiritual growth da. Hante nga ipaubaya lang kakabsat, ngagpaiso at the discipleship online class. Ngayon kadatay nga naganak, kaya tayo nga digiti anak, may bilang dan tumot nga apit kakabsat ti discipleship. So nga paluapon tayo ida. Di ba? Nagtual talong kagat, ingkapal paluapon, di talon mo. Nasapay ti bigat at dagat jayan, kakitan di talon mo. Kastamot kumat pa ng follow up tayo, kadigiti anak tayo kakabsat. Imula tayo ti sa utiya po. Kadigiti padating ang Kristiyano, imula tayo ti sa utiya po. Kakabsat, diyo lang amo, no sino digiti tao nga mabiblesan, gabot pa na ka-i-preach ti Word of God. At dalang itay, kat very timely dahito nga nag-text kanyak, just before the prayer meeting. Kat kunana kanyak, pastor, kunana, blessing, tanilakay ko, kat talaga nga maupayan, iti pa nagtrabaho na, tapermi nga loaded, toxic, and everything. But you know, sabi niyang ganyan, dedi may na pa nag-attend, di mo na nga men's prayer meeting, kunana kat binasam ti Habakuk chapter 3, nga uray awan ti maala nga bunga ti oliba, uray awanan digiti ubas, uray awanan ti nagyan na dingwen, digiti pagpastuan kunana, yet I will rejoice in the Lord, rinivive ti Apo isunad jay kunana. Imbasak lang jay verse, ngam dim amo nga isugayam ti naka-bless ken kuana. Tukadatay nga naganak, di tayo lang amo, ngano kasano nga ti sa uti Apo, agtigtig na imet ti Apo kadakwada, but let's do our duty to share the Word of God, because the Lord wants a harvest in evangelism and discipleship. Dito yung live stream, evangelism and discipleship. The pulpit ministry is evangelism. Nga kakabsat, makipagkararag kayo, join na kayo in prayer, partners tayo rito. Tapnon ti kasta, kakabsat, narwaito, nga apit, iti makita tayo kakabsat, babaeng ti panulong ti God of the harvest as a result of the pulpit ministry of the HBBC family. Maudi kakabsat, nga kaya tiyapo, nga pagapitan tayo. Letter P, prayer and fasting. Prayer and fasting. Kaya tiyapo kakabsat, nga agapit tayo, bunga iti panagkarkararag. Kenasged nga panagkararag, fasting. Matthew chapter 6, verse number 6. The Bible says in Matthew chapter 6, verse number 6, but thou, when thou prayest, enter into thy closet, sumrek ka ti uneg, iti silid mo. Hanga closet kat, dedi pagipanam ti bado, di ka agkararag saan. Ti closet, dedi kat silid, kwarto. And when thou hast shut thy door, di tayo lang amon no anak kakabsat, amom no karkararag kangad, amom ngamin no agmula ka, di ba kakabsat? Apay, deta kat bukal kat iwarsim latatan, no di, kalim di daga. Di kita agrarab kat ikwada ka. Siyempre, pinagsaringit yung tuno, imulamon, tay transplanting, isong agraab. Apay, idisum kad lata di ikwada ito, hamot, di ba? Jak pinapadasan agraab, sorry kakabsat, I am speaking about farming, ano spiritual perspective, dito ko analogy lang di pong pumayag. Siguro di kita grab kat, daka mo, ikaut da nga ta, di ramay daga kabsat nga, tapno di ramot kat maimula. Kastamot deta mais, di ba dito? No inmula mong kat makaberan. Ti amom kat awan ti banag na di jay. Amom nagkarkarara ka, awang makakitkidagan ka. Handam mo, no na jer aramidem. People may not notice that activity. Ngayon kas kala na imula. Kakabsat, get ready for blessings. Enter into thy closet. Prayer, enter into thy closet. Sumrik ka, shut thy door. Pray to thy Father which is in secret. Pag-amam kakabsat, tagsaringitan di taltalon.
Pagamamuam tagtubudan, dumadadakkeldan, hindi ko nagbungadan, dimlay pagpagarop, nga di talon kakabsat, nga empty, ngam namulaan gayam, narway mo nga ka mamais kakabsat, iti apito mo. That is prayer. Kasla na imula ka, secret lang. Ngam kakabsat, makitan to, ti sumarsaruno nga season, the next season of life, no sinno ti nagkarkararag. Datay nga naganak, digiti anak tayo, is the season of praying. Dumteng ti sumarno nga season, ti panagbiag, makitam to nga agapit to, digiti anak mo. Wana nga pastor, natangkan mo ti ulo ti anak ko. Wana nga pastor, naswang mat, kakabsat, kararagam na ta. Dimlang amo, nga ti masangwanan, deta kararag mo, agbunga! Agbunga ti kararag, kakabsat. Listen, prayer works! Prayer works! Agbunga ti kararag, kakabsat. Enter into thy closet and pray to thy Father in secret, and the Father which sit in secret shall reward thee openly. What a harvest. So nga kakabsat, agkarkararag tayo latan. Hangkay mo upay ka, deta pa nagkarkararag yo. It may be, mabaling awan ti mang kakitkita, awan mga presyar, awan nagyaman ng kakabsat. Tinggam ti ko na ti God of the harvest. In kati closet mo kunana, imuulam ti bagim ti karkararag. Makitam to in the next season of life, I will bless thee openly. Prayer and fasting. Kakabsat, nakita yo, raep. Baliktad naman, jay duwang nga letra, jay tinga. No adda iraep, adda ti marip. Hanga marip pa. Laikabilyo. No adda iraep, adda ti marip. Jay raep, R-A-E-P. Baliktadam jay duwang nga letra, jay tinga. Pag sino katem, after ti raep, ano sumaro no? Rip. No nag-raep ka, adda apitem. Deti upat kakabsat. Masapol nga engage tayo tibiyag tayo. Di kumakararag tayo itang arabi ko na tayo, Lord, kasano nga tibiyag ko, Apo, kat mayataday, maiyanamong, Apo, mai accordance, kada ito'y, Apo, mensahe itang arabi. Letter R, respecting parents and God-given authorities. Letter A, administering our cheerful giving. Letter E, evangelism and discipleship. And letter P, prayer and fasting. No agraep ka, adamarip mo. Amen. Mayataya. Naglog ti English kan Ilocano. So nga dakay agrarap ita, God bless you, di pa nagraep yo. Ti Apo, God of the harvest, pagbungang na kuma, parang ayon na digiti mulmula yo. Sana the next season of harvest is the best season of your harvest. Kat kakabsat, kastamot ti panang ikararag tayo, ti spiritual life tayo. Nagraep tayo mad. Agmula tayo mad. I-engage tayo, ti bibiyag tayo, kadigiti nga bili. And all of God's people say, amen. Bow your head in prayer. Tonight, I will give you about 1 or 2 minutes to pray, to reflect. Kas pa nag-reflect tayo man kakabsat, kada iti mensahe nga naiburay, kan naipalasat iti adipon ti Apo itang arabi. Tultuloy mo po nga bendisyonan,
Daytoy mensahem iti biag mi dagiti puspuso mi Apo. Tapnon ti kasta daytoy nga mensahe nga nangted iti sirmata. Panakaiparangarang kada kami Apo iti biag mi. Nya trumbeng aramiden mi Apo. Thank you. Nalawag ti saom na batad. Kada kami Apo Dios ngagtulnog. Sapay kuma tadigiti puso mi. Natudyo ken natulnog da Apo kengka. In Jesus' name, amen. Little is much when God is in it. Now, the last song tonight, as we prepare to give our offerings, in the heart. Ready? In the harvest in the ripen, there's a work for all to do. Hark, the Master's voice is calling to the harvest, calling you. Does the place you're called to labor seem so small and little known? It is great if God is in it, amen, and He'll not forget His own. Little is much when God is in it. Labor not for wealth or fame. There's a crown and you can win it if you go in Jesus' name. Nababa dito ya, dasan na ti F. Okay? Ready? Second verse. When the conflict here is ended and our race on earth is run, He will say, if we are faithful, welcome home, my child, well done. Little is much when God is in it. Labor not for wealth or fame. There's a crown and you can win it if you go in Jesus' name. In the runs of the Broadway, in the hurry and the strife, tell of Jesus' love and mercy. Give today the word of life. Little is much when God is in it. Labor not for wealth or fame. There's a crown and you can win it if you go in Jesus' name. Oh, dapat may isa. Are you late aside from service, body work, from toil and care? You can still be in the battle in the sacred praise of prayer. Amen. Little is much when God is in it. Labor not for wealth or fame. There's a crown and you can win it if you go in Jesus' name. Oh, ito tayo gini Pastor John to pray for us, prayer of reflection, and prayer for offering, and closing prayer. 3 in 1. Apo Diyos nga naindangitaan si kang paggapuan digiti amin kinaimbag. Agyaman kami unay Apo ti mensahe nga naiganmi di iti arabi. Ngamang palagip kada kami Apo that there is always a season for every purpose. Tiyempo ti panagmula ken tiyempo ti panagapit. Ket yamanen mi unay Apo da kami nga anak mo masursuruan kami Apo ngano anyaman ti imula mi ket isumit ti apiten mi. Ket dito nga kanito, dawaten mi ken kaapo nang nangruna dagitoy upat nga letra may panggap ti respecting of parents.
nga da kami nga anak ket palagipan na kami apo nga ited mi ti apagiso nga respeto kadagiti naganak kada kami sami nga pinili ida, they are not perfect, but we thank you so much, Lord, that we can give them honor. And what a blessing nga da kami apo Dios ket dimmakkel nang rona dagiti Kristiyano na pamilya nga dagiti anak ket adaan ti naganak nga Kristiyano ket sapay kumata padakkel mi da apo nga manangted iti respeto kadagiti naganak kadakwada. Ket kastamot apo nga dito yung nasursuro mi apo nga cheerful giving. Ket naimbag unay apo ta no da kami ket agmula kami si imot ket naimot tumot apo ti panagapit mi. Ngam sapay kumaapo ta itultuloy na kam nga aywanan nga surutin mi dagiti prinsipyo ti saom. Ket kastamet apo Dios nga hankam kumamauma nga agmula apo. Titi tiyempo nagatagapit kam to nang nangruna iti evangelism, Lord. Ket da kami bunga apo ti bannog dagiti adu nga tattao nga nagmulmula ket iti tattaapo da kami ket bunga da kastamet ti aramiden mi, Lord. Thank you, Lord, for prayers that it will yield fruit in the future. Just continue, Lord, to bless your servant, that you will strengthen and give him wisdom. Bendisyonam amin nga adda nga kabsat iti arabii, uray digiti amin agbuybuya, nga digiti biag mi apo Diyos, kat maimulad ako ma, that not until the seed dies, it will never give fruit. So help us to die to our selfish ambitions and desires, that Lord, we could give fruit for spiritual life. Bless this offering that we will take tonight. Bless everyone that gives, and as we will dismiss tonight, give us your blessing and protection and night rest for tomorrow's work. Thank you for your faithfulness and continue to cover us with your blood and bless the HBBC ministries. All these things we ask in Jesus' name. Amen and amen. Oh, praise the Lord. To the work, we are servants. Let us follow the path of the Master. On the stones of our strength to live. Let us do what our hands want to do. Amen. Sino kadakay ti naragsak nga imay itang Arabi? Ken naragsak nga agawid itang Arabi. Madaydayaw ti Apo kakabsat. Wow, what a blessing. Wan, ket umay tay tumanan no Domingo. Yan courage tay digiti kakabsat nga umay, digiti hanamaka umay. Yan courage tayo kakabsat nga ag live stream da tapnon handa mamisan ti sa uti Apo. Amen. So kasdi nga ruden kakabsat. Sinasyanan na tayo ti pamendisyon ti Apo. Good night, kada tayo aming nga sangapada. Okay, so